Setelah menyelesaikan tugas ibu rumah tangga, tiba-tiba kedatangan paket dan langsung mau aku unboxing. Hai Bes, pagi-pagi langsung aja aku mau bersihin rumah bagian belakang. Dikarenakan tadi malam anakku habis mainan, jadi sedikit ada sampah. Ini tuh masih pagi banget ya Bes, dan anakku sudah bangun. Jadi rumahnya ini tuh aku bersihin dulu ya Bes. Setelah itu langsung mandiin anak aku, biar pagi-pagi udah harum dan bersih. Setelah mandi, dia pasti langsung mainan di teras rumah. Makanya aku sapu-sapuin dulu sebelum mandi biar bersih semua. Setelah mandiin bocil, dia juga sudah mainan sendiri. Lanjut ibunya beberes dapur yang masih berantakan. Soalnya tadi habis masak-masak belum aku beresin ya Bes. Jadi di sekitaran kompor masih ada percikan minyak-minyak, dan itu penampakan kerasa kenapa aku kumpulin di situ. Soalnya mau aku buat wadah sampah ya Bes. Jadi kalau sampahnya udah penuh tinggal buang. Ya udah lanjut aku sapu-sapuin dapur dulu ya Bes. Dikarenakan anak aku masih anteng mainan sendiri, jadi lanjut deh bersih-bersih dapurnya. Soalnya ibu anak satu ini lagi rajin banget, gak mau ada sisa tempat yang kotor. Dikarenakan tadi itu sapunya kena kotoran bebek ya Bes. Jadi langsung aja aku cuci. Dan kebetulan juga panasnya udah cetar banget, sebisa mungkin nanti sapunya langsung kering deh, soalnya itu buat sapuin dalam rumah ya Besti. Ya udah aku lanjutin lagi nyuciin baju Pak suami yang buat ke sawah. Dikarenakan nyuci sapu tadi pakai sikat, jadi sekalian aja baju Pak suami ini aku cuci. Soalnya kalau tiap hari dicuci satu-satu itu biar nggak terlalu menumpuk kayak biasanya ya Bes. Dan nyucinya udah selesai, ini tuh langsung aja aku bilas. Ini tuh ngebilasnya 2 kali ya Bes, tapi nggak aku record soalnya biar nggak kelamaan. Setelah cuci baju lanjut aku mau cuci beras, soalnya nasi aku udah habis ya Bes. Yang nasi kemarin itu tinggal sedikit, jadi aku pindahin ke wadah yang lain. Lalu aku masak lagi deh. Setelah itu lanjut buka toko dulu, soalnya udah agak siang. Dan ternyata mesin cuci aku udah selesai. Jadi langsung aja aku keluarin dari mesin cuci. Tapi dikarenakan belum ada panas sama sekali, jadi bajunya aku jemur di teras dulu. Ini tuh baju aku selalu ngikut-ngikut ibunya aja ya Bes. Ini tuh baju yang lain gak aku kasih hanger ya Bes, soalnya biar cepet kering. Dan ini juga spraynya tebel banget, jadi aku taruh di depan sendiri biar cepet kering juga. Setelah jemurnya selesai, lanjut aku keluarin dulu ya Bes, walaupun belum ada panas. Setelah ngerjain pekerjaan ibu rumah tangga, lanjut nemenin bocil mainan. Tiba-tiba ada paket datang Bes. Apa ya kira-kira isinya? Dan ini ada satu paket lagi, tapi orangnya udah nggak ada. Tapi unboxingnya nanti sore aja. Dan lanjut ini aku lagi natain kresek yang habis aku beli kemarin. Soalnya buat stok di toko ya Bes. Setelah itu lanjut ngelipat kardus-kardus yang udah nggak kepakai. Soalnya biar kelihatan rapi dan nggak menumpuk di area situ ya Bes. Dan ini kardus-kardusnya udah kelihatan banyak banget, udah bisa dijual. Kalau terlalu banyak-banyak tuh biasanya dibuat sarang nyamuk ya Bes. Ya udah setelah itu lanjut aku mau nyapu-nyapuin toko dulu. Soalnya kotorannya itu udah agak banyak ya Bes. Dan dari kemarin juga nggak disapuin. Dan kebetulan ini juga udah sore, jadi langsung aku bersih-bersih deh. Menurut aku kalau udah sore itu wajib harus bersih-bersih ya Bes. Soalnya seharian tadi tuh pasti ada angin dan debu-debu pada berterbangan. Tuh kan kotorannya banyak banget kan Bes. Dan dedaunan di luar pada masuk semua. Ya udah akhirnya beberes toko udah selesai, lanjut aku mau buka paket. Ini tuh salah satu paket yang aku tunggu-tunggu buat ngedekor dapur. Ini tuh tiang gorden dan rod jepit, belinya di toko Oren. Pastinya bahannya bagus banget dan kokoh ya Bes. Semoga aja bisa awet ya Bes. Dan lanjut ini aku mau unboxing paket kedua. Ini tuh isinya gorden buat kolong dapur aku. Kayaknya ini halus banget ya Bes. Pasti dapur aku makin cantik.